tragwydd ol ddiw, disgyn arnom ni. Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol ar fore Sul gogoneddus y Pasg, ydy fe. Pasg hapus i chi gyd, os na gwi wedi dymuno yn barod. A very happy Easter on this joyous Easter morn, and welcome to everyone. Nifer o ymwelwyr gyda ni bore yma, mae'n hyfryd i weld chi ar ymweliad â Llundain. Dewch eto os ych chi yn y cyffiniau, croeso mawr i chi. And to those joining us as usual over YouTube and Facebook. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr emyn agoriadol 555, 555. Geiriau addas, cyfeithiad Nantlais. Heddiw, cododd Crist yn fyw, halleluia. Llawen ddydd o foliant yw, halleluia. Dioddefodd angau loes, halleluia. Ein prynu ar y groes, halleluia. 555. Dwi'n troi at Efengil Ioan ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma, neges y Pasg. I'm in John's Gospel, and if you wish to follow in your English Bibles, in the pews, I'm on page 1104, the 20th chapter, neu yn y Gymraeg, os ych chi am ddilyn hefyd yn y Beibl yn y Gymraeg, fel dwi'n dweud yn aml, mae'n helpu i ddilyn y darlleniad. A dwi ar dudalen 126 yn y Beibl Cymraeg yn eich sedde. Atgyfodiad Iesu, the resurrection of Jesus.
Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd ac yn gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall yr un yr oedd Iesu'n ei garu. Ac meddai wrthynt, a maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac ni wyddom lle a maent wedi ei roi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cyd redeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych a gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Simon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei bennef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llueiniau, ond ar wahân wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall y cyntaf i ddod at y bedd yntau i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, wraig, paham ar wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, a maent wedi cymryd farglwydd i ffwrdd ac ni hwn i lle a maent wedi ei roi i orwedd. Wedi iddi ddweud hyn troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam ar wyt ti'n wylo? Pwy wyt yn ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, os mae ti, syr, a'i cymerodd ef, dywed wrthyf lle roddau stef i orwedd, ac fe'i cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrthi yn iaith yr Iddewon, Rabuni, hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, paid a glynu wrthif oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chwi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion, a rwyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. A chwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando ar deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni ganu ymhellach 549, 549. Fe dorodd y wawr, sancteiddi'r y dydd, fe ddrylliwyd yr iau mae'r cadarn yn rydd. Fe gododd y ceidwad boed moliant i ddiw. Fe concrwyd marwolaeth, mae'r Iesu yn fyw. 549. Oh
iawn, geiriau nantlais eto, ond yn harwen ni at orsedd gras mewn gweddi. Geiriau hyfryd, dywedwch wrth Sion, a larys y gwyw, am sychu ei dagre, mae'r Iesu yn fyw. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Duw, a thad ein harglwydd Iesu, ar fore Sul y Pasg fel hwn, ni'n diolch i ti. Diolch i ti a chalonau llawen, dy fod wedi rhoi reswm i ni ddathlu dechreuad newydd a gobaith newydd i bob yr un ohonom ni yn atgyfodiad dy fab Iesu. Lord God, it's with joy and praise and with awe and wonder and gladness and celebration we come to you bringing our Easter worship this morning. We lift up our hearts and our thoughts, our voices in praise and all our being, as it were, recognizing afresh everything that you have done for us through Jesus Christ, as we'll be remembering also at the communion table this morning. Darwy ni nawr yng nghanol weithiau ein holl amheuon a'n cwestiynau ni, ein hanobaith weithiau, i brofi presenoldeb Crist yn fyw ac yn real yn ein bywydau ni, yn ein profiadau bob yr un ohonom ni, yn cynhesu ein cylonau ni y bore yma. Ac fel y casglodd Crist a'i ddisgyblion, a'i hanfon nhw allan i gyhoeddi'r newyddion da i'r holl fyd, i ni'n gweddio ac yn gofyn ar ei ti a'n hanfon ni hefyd, bob yr un ohonom ni, fel dyddiolynwyr y dyddiau rhai, i gyhoeddi i'r byd y bore hwn, bod Iesu wedi atgyfodi yn wir, a bod reswm i ni ganu ac i floeddio ger bron y byd y neges honno bore yma. So we rejoice in the message of this special day. The good news which is at the heart of our Christian faith. Light after darkness, joy after sorrow, good after evil, and even, yes, life after death, that this world isn't the be-all and end-all of everything. And may the truth of the resurrection this morning fill us all with new hope. And may the victory of Christ over death fill us with new joy. And the reality of his presence here with us now fill us with new faith this day and each day of our lives. Cofiwn am y garreg fawr drom ohono, oedd yn y ffordd fel petai, yn rhwystro'r gwragedd a'r disgyblion gynt, yn rhwystyr iddyn nhw rhag sylweddoli gwirionedd mawr y Pasg. Ac i ni'n gweddio dros bawb falle sy'n cael rhwystrau y bore yma, rhwystrau i gredu, rhwystrau i roi i hunain yn gyfan i Grist. A thros bawb falle sy'n teimlo pwysau llethol y byd ma'n drwm ar ei ysgwyddau nhw y bore yma. We remember especially those in need this Easter time. Many perhaps who feel they have no reason to celebrate. We think of many this morning in the midst of war and conflict, as we hear constantly. Others who are burdened with ill health as we meet together today. Some physical, others emotional. Troubles and turmoils that fill our lives in this world. Pethau dros dro. Yeah. May the hope of a new beginning in Christ be the source of inspiration and comfort to all this morning. Ond fe ddathlwn heddiw, llawenydd bore'r trydydd dydd hwnnw. A'r ffaith fod Iesu eto'n fyw.
A byddai iddo fyw ymrofiadau pob yr un ohonom ni yn bersonol y bore yma. Byddai iddo fyw y mywyd yr eglwys hon yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A byddai iddo fyw ymrofiadau ein cymdeithas a'n byd ni yn gyffredinol. Felly ni'n cyflwyno y gweddiau cyhoeddus hyn ynghyd â phob gweddi bersonol, gweddi dawel, deisyfiadau cudd ein cylonau ni. Yn enw ac yn heiddiant y Crist atgyfodedig byw hwnnw, ar hwn aeth i ben Calfaria yn ein lle. Amen. Ein tad ar hwnnw etan Wel, croeso cynnes i aelodau, gyfeillion ac ymwelwyr unhoedfa gymyn ar Sul y Pasg, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno ni'n rhithiol. A very warm welcome to members, friends and visitors to our Easter Sunday Communion service, including those joining us remotely. A diolchwn i'n gweinidog am ei arweiniad ac i Gwenllian am ei chyfeiliant wrth yr organ. Bydd oedfa hwyrol am 6, and after the evening service there'll be a gathering of the popular Chapel Curry Club, who will dine at Chettinad Indian Village restaurant, 16 Percy Street. Ni fydd oedfa canol wythnos dydd Mercher nesaf. There won't be a midweek service this coming Wednesday. Dydd Sul nesaf bydd y parchedig Owain Llyr Ifans Cardydd yn arwain ein hoedfawon boreol a hwyrol. So next Sunday, the Reverend Owain Llyr Evans Cardiff will be our guest minister in the morning and evening services. Mae e'n un o blant yr eglwys a dwi'n siŵr ein bod ni'n edrych mlaen i'w groesawu nôl ato ni. Bydd ein hoedfawon canol wythnos yn ail ddechrau ar Ebrill y 15fed am hanner dydd. So to follow our informal midday service on April the 15th, there'll be an organ recital at 1:05 with Thomas Howell, Royal Conservatoire, Birmingham, performing.
Cofiwch ddod lawr I gael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Do please join us downstairs in the hall for tea and fellowship after the service. Croeso I bawb. Ac yn nawr, fydda nhw amgylchu dderbyn eich rhoddion. Ga I ddymuno Pasg hapus I bawb. May I wish everyone a happy Easter. Diolch yn fawr. Ein roddion a ddagwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gysonodd stor, yn llawen a gnawn ein haddined ynghyd, I ddwyn ein tastiolaeth I ti yn y byd. Amen. Ac fy apel arferol pan fydd pregethwr gwadd yn dod ato ni, yn enwedig Owain Llyr, my usual appeal, please, when we have a visiting minister, please make every effort to be here next Sunday to welcome Owain Llyr back home, as it were. Un o blant, o gwrs, yn fab i'r parchedig Byron Evans, cyn weinidog yma yn Castle Street. Felly, gwnewch ymdrech I ddod y Sul nesaf os ych chi ar gael. Ac fe barhawn ni nawr yn yr emyn nesaf, 562, 562. Crist awr chfygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr daeth o rwymau'n rydd. Gwisgoedd ei ogoniant sydd yn ddisglair iawn, wedi gweld ei harddwch ninnau lawen hawn. Crist awr chfygodd fore'r trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o rwymau'n rydd. 562.
Bore gogoneddus y Pasg, ynddo fe? Ac i ni di dod ynghyd da'n gilydd y bore yma, nid yn unig i gofio a chlysur, ond i brofi rym a phwer bywiol y digwyddiad yna. Dylanwad parhaol y digwyddiad hwnnw sef yr atgyfodiad. The resurrection of Jesus Christ, I say, it isn't just a distant echo from a forgotten age. It's the decisive moment on which all human history leans one way or another, whichever way you look at it. If Christ is risen, then all despair has met its conqueror. If Christ is risen, then death itself has been undone forever. And if Christ is risen, then everything, absolutely everything, changes for you and me, from now until eternity, as it were. A dwi am ystyried y gwirionedd ryfeddol yma dan ddau bennawd heddiw yn syml. Bywyd cyn yr atgyfodiad a bywyd ar ôl yr atgyfodiad. So, only two headings for you this morning, not my usual three. You might think on Easter Sunday I should have 5, 6, 7, 8, or even 10 headings. No, but only two. Two simple headings for you this morning. Firstly, life before the resurrection and life after the resurrection. Felly, beth am fywyd cyn yr atgyfodiad? Hwna I ddechrau. Now, before the resurrection, the whole world, whole humanity, mankind, lived under a shadow, I'd say. A shadow too heavy for human strength to lift it. Worldly, mortal strength. That old adversary, sin, as we call it. Sin. Some people, I can remember my grandmother used to say, if we'd have a preacher preach a lot about sin, he said, well, we know we're sinners, we don't need to be reminded about it all the time. But I don't know, we do need to be reminded now and again. Sin had entered like a poison into the very, very DNA of humanity. And every generation bore its mark. People lived, worked, loved, and laughed. They went about their daily lives, yes. But always under the unavoidable certainty that death would have the final word. That would be the end of everything as we know it, when we leave this mortal coil, as we say. Achos chymod roedd hyd yn oed y bobl ffyddlonaf I Grist yn ofnus, yn nhw, ac yn crynu yn ei sgitiau, fel I ni gwaith gytre. Ei ddilynwyr ef ei hun, consider the disciples themselves who had lived with Christ, who had heard his promises, who had seen his miracles firsthand. These same men fled in fear when the cross was raised on Good Friday, denying that they ever knew him. Their hopes seemed buried in that same tomb as Jesus. Friday, Good Friday, had spoken, and its message was a very brutal one. That the righteous always seem to suffer, that evil always appears to win, and that even the Son of God is laid in a grave. A dyma gyflwr bywyd yn gyffredinol cyn a heb yr atgyfodiad. It's not only sadness, it's spiritual bankruptcy. Spiritual bankruptcy. Without the resurrection, faith becomes just wishful thinking. Without the resurrection, the grave isn't a doorway to another place, but a dead end, a cul-de-sac of faith. Ystyriwch eich bywyd eich hun heb gwirionedd mawr hwn. What assurance would you have without the resurrection that your sins are truly forgiven or can be? What confidence would you possess that goodness will ultimately triumph in the end?
What comfort could you possibly give to on the bedside of a dying person? Without the risen Christ, every answer collapses into silence. Mae'r byd hwn, wrth gwrs, mae'r byd hwn yn ceisio creu ystyr I fywyd heb yr atgyfodiad. Sdim angen Crist a'i angen I roi ystyr I fywyd, na beth mae'r byd yn dweud. The world will speak of the legacy left, of the memory of a person, or of living on through others. Well, yes, all well and good, but you know, I'd say that these things are it's a very thin and shallow comfort against the cold certainty of death forever. They're like candles in a storm, yeah, flickering bravely, but they're still unable to hold back the darkness. A beth am aiogrwydd, gwedwch? Aiogrwydd. Cyn yr atgyfodiad, roedd pwysau aiogrwydd yn drwm ar ein ysgwyddau ni gyd. Fy aiogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwyaf llawr, medde Williams yn un o'i ymynau. Ond chi'n cofio eiriau mewn emyn arall? Aiogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth y groes. Yeah, no, before the resurrection, it's as if the whole of humanity stands in a court of law without ever receiving a verdict, in limbo, constant limbo, like being in prison without any chance of release, like living in a constant night without any hope of seeing dawn. Dyna gyflwr cyn yr atgyfodiad. Ond beth am fywyd wedi'r atgyfodiad? But now this glorious, glorious, world-changing and eternity-altering truth. Christ is risen, mae wedi gyfodi. The stone has been rolled away. Not so much to let Christ out, but to let us in. For us to see, to believe, to rejoice, the grave is empty, and in that emptiness of the grave lies the fullness of our hope. Mae popeth yn newid wrth borth y bedd gwadd, cofiwch. Dyma drobwyn toll hanes dynoliaeth. Imagine the difference this makes. The very same disciples who once hid behind locked doors, now stood boldly in the streets and proclaiming the risen Christ, even at the cost of their lives. Where had all their fear gone? Beth oedd wedi newid nhw? Beth oedd wedi digwydd? What had happened to them? It wasn't philosophy. They hadn't gone and studied a course anywhere. It wasn't moral teaching of Jesus, but it was the person of Jesus. A living Saviour who they'd seen and touched and felt and known. A dyw'r Crist byw atgyfodedig hwn ddim wedi geithiwo i fyd hanes chwaith. Mae'n fyw heddiw, fel i ni wedi canu. Fel i ni mai dystio, nid bydde dim pwynt i ni fod yma. Mae'n eiriol dros I bobl, mae'n cryfhau'r gwan, mae'n cysuro'r trychodus, mae'n dal I alw pobl i'w ddilyn ac I wasanaethu hyd y dydd heddiw. Neu bwer a'i rimme. The resurrection isn't only a past event, it's a present reality. Beth mae hyn yn olygu I chi, gwedwch? What does this mean for you? Well, it means that there is no life too broken to be restored. That's the thing. Mae'n golygu nad yw eich brwydrau, a'ch ofnau, a'ch cwestiynau, a'ch amheuon, a'ch gofidiau I gyd, dyn nhw ddim yn ddi-ystyr. In a risen Christ, suffering isn't in vain. No suffering is in vain.
It's woven, it's as if it's woven into a greater story, one that ends not in defeat but in glory. The resurrection assures us that what is sown in weakness will be raised in strength. What's sown in tears will be raised in joy. Hir mewn dagrau, medir yn llon. But let's not miss the personal call of Easter. Because the resurrection, it's not only something to admire, it's something to receive as well for ourselves personally. Christ doesn't rise from the dead simply to impress us. He rises to invite us in gwahodd ni, fel y byddwn yn cael ein gwahodd wrth fwrdd y cymun y bore yma. Mae'n galw pob yr un ohonom ni I droi oddi wrth yr hen bechod na. Ein hen ffordd o fyw, nid bod ni ddim yn troi nôl weithiau, fel yn gweud mae'r hen fywyd yno o hyd, ynddo fe? Yn berwi dan yr wyneb, mae'n ffrwydro weithiau, a mae rhaid I ni gadw fe dan reolaeth. I ymddiried ynddo, I rannu yn ei fuddugoliaeth. Odych chi am aros yng nghysgod y bedd, gwedwch fel o'n I ar Gwener y Groglith, yn hywyllwch y bedd a chroes Calfaria, yn glynu wrth fywyd gwag cyn yr atgyfodiad, neu odych chi'n awyddus I gamu mewn I oleuni Crist, y Crist byw atgyfodedig. There's no middle ground here. No middle ground whatsoever. The resurrection demands a response one way or another. It calls you to believe or not. It calls you to trust or not. It calls you to follow or not, as the case may be. But in doing so, it offers you a life that death itself cannot destroy. Nid dathliad o syniad yw'r Pasg, ond dathliad o wirionedd a reality, a mae Crist wedi gyfodi. Let this truth and this reality take hold of you today, this Easter. Let it shape your fears about tomorrow, perhaps, your priorities about today, and your very identity as a person, achos dyma'r pwynt allweddol i'r cyfan. In the resurrection, you're no longer defined by your past, by your failures, by your doubts, by your questioning sometimes. In the risen Christ, you're offered new life, and that life begins now and every day, and it stretches even into eternity. O pam na chaf I ddechrau nawr, fy nefoedd yn y byd. A chi un o gwestiynau mawr Williams to, yn un o'i ymynau. Wel, mae modd I ni ddechrau nawr. Mae modd I ni ddechrau nawr yng ngoleuni yr atgyfodiad. Felly awn ymaith o'r lle hwn y bore yma. Nid fel pobl sydd wedi cofio ddigwyddiad hanesyddol yn unig, ond fel pobl sy'n gorfoleddu yn ein ffydd ni. Nid bobl sy'n rhyfeddu, ond fel pobl sy'n gwybod am reality y Crist byw atgyfodedig yn ein bywydau ac yn ein profiadau ni bob yr un ohono. Christ is risen, and in him all things are made new, gogoniant I enw. Amen. Ac fe ganwn ni, wrth ddod at fwrdd y cymyn, 531, 531. Caned nef a deiar lawr fe gaid ffynon, a dyma'r ffynon sydd wedi agor I ni. Fe gaid ffynon I olchi pechaduriaid mawr yn glai'r wynion. Yn y ffynon gyda hwy minnau molcha, ac mi gana fyth tra bwy. Halleluia. 531.
'Y ni'n bob amser yn cofio rhyw rai wrth fwrdd y cymyn. Mae'n hyfryd i weld Nora gyda ni bore yma. Ni'n dal i feddwl am Wyn ac yn meddwl amdano chi. A nifer o bobl eraill dwi'n gwybod sydd yng nghanol i triniaethau ac yn wynebu triniaeth hefyd, a rhai ohonoch chi fi'n gwybod yn becso am eich ynwyliad chi adre. Felly meddwl amdanyn nhw gyd, ac i ni meddwl am y byd y bore yma, a'r fore yr atgyfodiad, yn ei holl cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau. Ac mae mewn lot o flinderau y bore yma, ynddo wrth i ni gyfarfod yma. And I read from Paul's first letter to the Corinthians, where he notates the Last Supper. Canis ma fi a dderbyniais gan yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch efe ei torodd ac y ddywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorri'r trosoch. Gnewch hyn coffa amdanaf. Yn yr un modd efe gymerodd y cwpan wedi swperi, gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed. Gnewch hyn cynifer gwaith bynnag yr yfoch coffa amdanaf. Canis cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn, ac yr yfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd, ond I ddelo. And we say together the church covenant, which can be found in the back of your hymn books, y cyfamod eglwysig. Gnawn yma gyfamod a'n gilydd trwy gymorth dil I rodio yn ei ffyrdd, I arddel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr, I geisio arweiniad yr ysbryd glân, I ddarllen yr ysgrythurau, I fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, I gario beichiau ein gilydd, I wneud ein gorau I rannu'r efengil, ac I adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Awn ni weddio, let us pray together. Daiwn yn awr at y bwrdd hwn o arglwydd yn llawn ymwybodol ond han ei lyndod ni. Iesu, eri ti farw trosom a roed y fywyd I mwyn I ni dderbyn bywyd. I ni'n dal I frydychu fel petai dy gariad tuag atom yn aml mewn llawer modd, mewn gair a gweithred. Eto, rwyt yna'n gwahodd ni yn awr I rannu yn y wledd arbennig hon. Lord Jesus, remind us now as we approach the communion table how much you loved us and how much you love us still. How far you were prepared to go on our behalf, and the total sacrifice that you made for us on Calvary. Derbyn I nawr, yn enw sanctau a ffyr dy hun. Amen. Ac wrth I ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oruwch ystafell, fe gofiwn iddo gymryd y bara, a roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorri'r trosoch. Cymerwch a'r henwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf. Bwytawn bawb o hwn. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi, a Iestyn i'w ddisgyblion gan ddywedyd, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Cymerwch a'r henwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf, a fwn bawb o hwn.
Gweddiwn, let us pray. Arglwydd Iesu, ni wedi cael ein hatgoffa unwaith eto, trwy'r bara a'r gwyn a geiriau cyfarwydd a gweddiau. Gymaint am wneithos drosom a chymaint ein dyled i ti, swm ein dyled fawr a dalodd. Ac fe groesodd lyfrau'r ne. Help us now, Lord, having received from your hand the bread and wine as symbols of your sacrifice for us. Help us now on this Easter morn to give back in service and gratitude to others, even though it be little and insignificant in comparison with your gift to us. Unofynwn ynghyd am y ddeiant ein hamal troseddaeth erbyn di ac yn erbyn ein gilydd, yn enw Iesu ei hi. Amen. And although we usually sing our final hymn in the communion service seated, I don't think we can sing Cododd Iesu ar ein heistedd. Felly fe godwn ni i gannu'r emyn olaf a gan ddiolch eto i Gwenllian am gyfeilio wrth yr organ. 550, 550, pan oedd Iesu dan yr hoelion, yn ymderoedd chwerw loes, torwyd beddrod i obeithio neu rei anwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos ei trallod aeth yn ddydd. 550. Where
yourselves to God in prayer. Cododd Iesu I wirionedd gorsedd fydd. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dyfendith gyfoethog, a bydde di ras sa'n harglwydd ni Iesu Grist, a chariad yw y tad, a chymdeithas felys ddiddannus i lan ysbryd i aros gyda ni, a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol o ddiwrthym ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen. Amen.